Хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, мӕм цыбырӕй радзурдзынӕн ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Дзӕуджыхъӕуы, дам, фӕзындзӕнис 2000 бӕрц парковкӕйӕн бынӕттӕ. Фӕлӕ гаражы райдыдта цин кӕнын. Ног бынӕттӕ уын ничи сараздзӕнис. Горӕт хицауады ӕрмӕстдӕр ӕхца исдзысты горӕты историон хай лӕууыны тыххӕй. Кӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы, уыдон сӕ машинӕтӕ вӕрӕд ӕндӕр сыхты. Мӕ цы кӕны, тезгъо кӕнын, дам, тынг пайда у. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы уый бамбарын кодтой уымӕй, ӕмӕ горӕт центры кӕй хъӕуы машинӕтӕ равдӕлон кӕнын. Фыццаг 15 минутмӕ ӕхца нӕ исдзысты, фӕлӕ иу сахат тыххӕй хъуамӕ бафидай 30 кӕнӕ 35 сомы бӕрц. Горӕт центры чи кусы, уыдоны хорз сфидын бахъӕудзӕнис. Ног парковкӕйӕн бынӕттӕ горӕты бӕргӕ рагӕй хъӕуынц, фӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы дзӕгъӕл зӕрдӕ нӕ бавӕрдтой, кӕй сӕ сараздзысты, ӕмӕ ӕрхъуыды кодтой хуымӕтӕджы бизнес. Коронавирусы омикрон штамм схӕццӕ ис Цӕгат Ирыстоны онг дӕр. Ныридӕгӕн ӕй рабӕрӕг кодтой республикӕйы цӕрджытӕй дыууынмӕ. Уый тыххӕй оперативон штабы ӕмбырды фехъусын кодта Роспотребнадзоры разамонӕг Тыбылты Алан. Ацы штамм кӕд уыйбӕрц зиан нӕ хӕссы, уӕддӕр, дам, адӕймагыл ӕнцондӕрӕй хӕцы. Нӕ хицауады ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ бацӕттӕ кӕнын хъӕуы вирусы ног уылӕнмӕ. Ног ахуыры аз нӕ республикӕйы скъолаты фӕзындзӕнис инженерон ӕмӕ медицинон кълӕстӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, ныртӕккӕ регионы кӕй архайынц кадетон кълӕсты. Цӕгат Ирыстоны чиновникты 2009 азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ банымадтой Уӕрӕсейы мӕгуырдӕртыл. Сӕ мызд нӕ бӕстӕйы регионты хсӕн у алкӕмӕй къаддӕр. Афтӕмӕй мӕймӕ уыдон исынц 33 ӕмӕ 1 000 бӕрц, зӕгъӕм, Мӕскуыйы чиновниктӕ та исынц 105 000. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрхаста Росбизнесконсалтинг. Ацы коронавирусимӕ ӕппындӕр ферох сты грипп ӕмӕ ОРВИ. Уыдонӕй рынчынкӕнынад та эпидемиологон къӕсӕрӕй у 66,5 процентӕй уӕлдӕр. Цӕгат Ирыстоны фӕзындис медицинон кислородзавод чи сараза, ахӕм инвестор. Йӕхимӕ ахӕм хӕс исы куыстуат Дальтехгаз-ы разамонӕг Дзиуаты Александр. Заводы проекты пълан бацӕттӕ кӕндзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Канадӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад сӕ бӕстӕйы цӕрджытӕн дӕттынц рекомендаци, цӕмӕй ма цӕуой Цӕгат Ирыстонмӕ. Сидынц сӕм, цӕмӕй ма цӕуой Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕм дӕр, фӕлӕ уӕлдайдӕр радих кодтой Цӕгат Кавказы республикӕтӕм. Уый ӕмбарын кӕнынц терроризмы тыххӕй тӕссаг уавӕрӕй. Тебиаты Сосланы снысан кодтой республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрӕй. Министрады разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кодта 2005 азы июнӕй. Уымӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕд та нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам вӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграм кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!